Wëllkomm léif Leit hei um Youtube Channel vun Team Lëtzebuerg. Mir hunn haut erëm en Pokémon Opening virun eis. Hei ass déi nei Premium Terapagos Premium Collection Box. Hei Terapagos EX Ultra Premium Collection Box. Jo ech géif soen Terapagos deen neiste Pokémon vun der neier Generatioun, de legendären. Déi déi nach net kennen, ass halt eng cool Schildkröt un sech. Jo also dat ass hei an der Këscht, dat gesäit een hei hannendrun. Kënne mer eis eng Kéier ukucken. Hei sinn zwou Goldkaarten, eng vum Lapras an eng vum Cinderace. Dann huet een nach eng Full Art vum Terapagos, déi ganz cool ausgesäit un sech. Da gesi mer nach hei ass d'Këscht. Dann huet een hei eng Playmat vum Terapagos, deen iwwerregens och. Lo um Sacramento Regional krut huet. Dann huet een hei eng kleng Deckle, eng Deckkëscht. Hei ass eng Kar Stänner fir déi Kachen hei eranzemaachen. An dann natierlech den Haaptsënn vum Video, hu mer hei nach lauter Boosteren déi mer lo opmaache wäerten. Jo, an da géif ech soen, leeë mer lass an rappe mer dat hei mol. An dann raus mat de gudden Dingens. Hei war der Këscht normalerweis. Okay, hei. Oh, dat gesäit cool aus. Hei sinn déi 3 Promokarten. Ganz cool. Der kann raus. Kann een dann och plus minus sou herno hei an déi Stänner ramaachen. Den heien. An dann gesäit sech cool aus. Hei kënnt der déi eng Kéier kucken. Cinderace Gold, Terapagos an de Lapras. Terapagos ass och e ganz gutt Pokémon fir ze spillen. Vill Meta-Decks domadder a leschter Zäit gemaach. Dann hei hu mer Damage Counters, e Coin, Poison an Verbrennung. Ah, dann hei och eppes wat ech perséinlech immens cool fannen, dat komme mer gläich dozou, bei den Playmat. Opmaachen. Och eng Kéier. Hei gesäit ee wou den Terapagos terrakristalliséiert ass. Gesäit richteg cool aus un sech. Mee wéi gesot déi kritt een och beim Sacramento Regional hat ech elo gesinn an den USA mat engem Regional Stamp an alles. Genau, déi hunn se an der Këscht krut, mee se sinn net do op de Regionals. Sou, an dann hu mer hei, wat ech perséinlech mega cool fannen, eng Kéier Alt Energy am Glitzer. Hei, dat wosst ech net emol an dat ass mega cool, well déi si mega gäil, déi Energyen. Och eng Kéier raus. Hei gesäit een se besser. Gesäit een och wéi se glitzeren. Ganz cool op alle Fall. So, dann nehmen wir da noch d'Säit. So, dann hu mer elo nach hei eis Terapagos Deckbox. Ganz cool. Also, wann der Deck maache wëllt, kënnt der se hei eraman. An dann hu mer hei nach e ganze Koup Boosteren. So, maache mer déi mol zou an da geet et un den Haaptdéngens vum Video, ne? Ëm de Booster Opening, léif Leit. So, da kucke mer mol, wat mer fir Boosteren hei hunn. Hei, Stellar Crown, Stellar Crown, Twilight Masquerade, och e ganz gutt Set, wou vill spillbar Kaarten dobäi sinn. Dann hu mer Temporal Forces, och kee sou schlecht Set. Paradox Rift, Obsidian Flames an dat war et. Dat heescht 4 Booster hei, 4 Booster hei, zweemol Temporal Forces, 4 Booster hei an 4 Booster Stellar Crown. Sou. Ech géif. soen, maache mer einfach mol déi heiten als éischt op. Da sinn déi scho mol fort. A vun den aner sinn déi hei 4, déi kann ee sou der Rei no opman. Sou, Temporal Forces war e coolt Set, muss ech soen. Ware Kaarte vun, also dunn huet et ugefaange mat de Future Kaarten an den Ancient Kaarten. War op alle Fall ëmmer e coolt Set. Sou, maache mer déi fort. Also, dann hu mer hei de Beldum, wat och eng Zäit eng gutt Kaart war. Den Heatmor. Den Rolycoly. Den Azumarill. Den Beheeyem. Eng Ancient Booster Energy Kapsel, kann een ëmmer gebrauchen fir den Deck. Den Rapidash. Nochmal Metagross am Reverse. Zweet Reverse an just eng Holo. Jo. Ah, falls der net wësst, Holoe sinn an deem Set garantéiert. Säit Scarlet a Violet elo. Also dat ass elo näischt Extras. Verschidden äh, Kaarte sinn natierlech cool, mee jo. Wéi gesot, dat ass net wierklech eppes Extras. So. Dann hei. So, d'Roselia. Beautyfly, den Drilbur, de Rellor, d'Airy, och keng schlecht Kaart fir d'Decks. Kann einfach zwee Itemkarten aus dem Géigner senger Hand discarden. Dat heescht, wann si, wat ass et, Sonderbonbon spillen a grad an der Hand hunn, kann een déi einfach fortman. Da kann der Géigner jee nodeem schonn ganz gutt zerstéieren. Sou, Boxed Order. Rockruff am Reverse. Den am Reverse an Inceniro. Den ass éierlech gesot net mol sou schlecht. Well fir all Bench Pokémon vun dengem Géigner muss de einfach eng Energy manner hunn. Dat heescht, wann däi Géigner seng Bench voll huet, muss de einfach just eng Fire Energy attachen an da bass de gutt. Dat heescht, da kanns de direkt lassleeën an attacke fir 240 an dat ass wierklech net schlecht. An dengem Géigner säi Pokémon ass burned. Dat ass wierklech net schlecht. So, nehmen wir das op d'Säit. Hei nach. So, maache mer weider. So, ech géif soen, elo gi mer einfach hei der Rei no. Ass am einfachsten. Fänke mer hei un, lénks no riets. Dat heescht, mir hunn elo nach 16 Booster, 4 mol 4. So, Paradox Rift. So. Déi fort. An dann den Horsea, den Joltik, de Loudred, de Remoraid, de Rock, eisen Gymtrainer, Minia, Simipour, Fliddle, Liepard an Iron Moth. Ass keng sou schlecht Kaart. Jo ass ok. Also seng Fähegkeet ass cool, mee jo dat ass ok. Mee wéi gesot Rolo jo wëlle mer net onbedéngt. Mir wëllen natierlech hei déi Big Hits dofir sou wéi elo hei am Set Terapagos Alt Art war scho ganz cool un sech, mee jo. Also ech géif soen, wir believen in das Herz der Karten. An dann kucke mer Graveyard, Joltik, Toadschool, Chinchou, Crabominable, Revavroom, Lapras, uh eng Ace Specs, Grand Tree. Ass gutt wann een Evolution Decks spillt, well da kanns de einfach deng Pokémone ganz einfach evolutionéieren, ass net schlecht. Dann hu mer elo Minion an en Grimmsnarl, dat ass ok. Eng Ace Specs ass net schlecht am Pak, definitiv net. Sou, mat déi Wasch, déi ass kënnt hei bei eis Hits. Dann Obsidian Flames, hei hu mer déi gäil Charizard-Kaart dran. Ass zwar net méi esou vill wäert wéi se mol war, mee ech fanne se awer nach cool. Grad wann een Charizard spillt, kann een déi ganz gutt am Deck spillen. Sou, hei Energy an dann Graveyard. Fort. Den Dynamo, Phantom, Vulpix. Malamar. Grumpig, Paldean Clodsire, Surskit, Ui, Ice Cube, Alt Art, nice, dat ass cool, déi ass gäil. An, oh, en Double Hit, Vespiquen, dat ass cool, Double Hit am Pak, dat ass net schlecht, muss ech éierlech soen. Déi gesäit zwar richteg cool aus esou, mat deem Artwork gesäit een hei. Pinguin mat sengem Äisblock-Kapp, wéi se einfach do Feier schéisst, wat sou Terrasse kristalliséiert ass. Gesäit net schlecht aus, muss ech éierlech soen. Jo, dat ass op alle Fall en nicen Hit. Kann mer bei déi aner leeën. Esou eng Altart ass ni schlecht, géif ech soen. Sou, maache mer weider mat Twilight Masquerade. Sou, dann hu mer en Pi, de Shinx, Poltergeist, Varoom, Love Ball, Scolipede, a Companion Flütt, gutt fir d'Snorlax Doldex, kann een sech op d'Säit leeën. Haliopteil, Snorunt an. Sinister, ok, ass ok, ass ok. Kann een net an alle Pagen Hit hunn, dat ass ok. Ech mengen heimat si mer schonn zefridden, mee jo, geet natierlech besser, dat wësse mer jo. Awer da maache mer weider mat Paradox Rift. De Roaring Moon Alt Art géif ech scho feieren, sinn ech éierlech. Sou, Mienfu, oh, dee fir mech fort. Mienfu. Rosit, Gibbel, Panpour, Technical Machine Devolution, och keng schlecht Kaart, grad géint Evolution Decks wéi Charizard oder sou. Mela, Wiglet, oh, Nictate an ah, keng dra, schued. Ass ok, ass ok, léif Leit. Kann een vun liewen. Sou, da weider mat Stellar Crown. So. So, den Riolu, Lechonk, Bloom, Lilip, Bybarberry, Reshiram, och keng schlecht Kaart, Swalot, wéi se einfach Pnöwel swallowen, geil. Riolu am Reverse, ok. Electabuzz Reverse an, ui, Briar, ass dat alt Art oder ass dat Full, nee dat ass Full Art, dat ass wierklech keng schlecht Kaart, Briar Full Art, dat ass geil. Déi Kaart ass och a verschiddenen Decks spillbar, wou een keng Méiglechkeet huet zwee Preiser ze huelen. Well däi Géigner huet just nach zwee Preiskaarten, kanns de einfach eng Preiskaart méi huelen, wann s de déi spills. Dat ass keng schlecht Kaart, je nodeem wéi däi Géigner steet. Du kéints souguer Move ofpullen, wann s de Iron Hand spills an dann Amp You Very Much mëss an déi dann nach gespillt hues, kanns de einfach 4 Preiser eraushuelen. Dat ass net schlecht. Also dat kann der däi ganzt Game changen. Sou, Magnemite, Larvesta, Rowlet, Bunnelby, Bronzong, Beartic, Charmeleon, heescht dat Charizard villäicht? Fragezeichen, Togetic, Toxel an en Thundurus. Okay. Ah, wéi gesot, net all Pak en Hit. Kann een net ëmmer alles kréien. Sou, Masquerade of Twilight. Zwielicht am Däitschen, mengen ech. Sou, oh, en Drippy, dat ass cool. Drippy fir d'Katapulta-Deck, Feebas, Giafrik, Vulpix. Perrin, deem seng Full Art hunn ech och scho mega oft gezunn, Milotic, Ariados, Illuminis, deen hunn ech och a puer Decks gesinn elo, leeë mer mol op d'Säit, Timbre an Heatran, ass ok, ass ok, kann ee vun erliewen. Sou, maache mer einfach riets, ginn mer vu riets no lénks emol eng Kéier. An Masquerade Twilight op fir d'Believer hei. Sou. Dann hu mer en Sandshrew, Darumaka, Aipom, Poliwag, Heracross, Lovol, Glimmora, Eevee, Clefable an, uh, lol, falsche Wee einfach, en Luxray, geil. Dat ass cool. Dat ass wierklech net schlecht. Nice. Zapzazap war einfach de falsche Wee dran, och komesch. Dat ass wierklech komesch. Naja, deen huelen ech op alle Fall. Sou, dann rëm Obsidian Flames fir den Charizard maybe. Oder eng aner Kaart géif ech natierlech och huelen. Plastik fort. So. Dann gi mer ran an de Park. So. Sharkidance. Ponyard. Lillipup. Crowbrawler. Volcarona. Poltergeist. Toadschool. Nosepass. Barboach an Palafin. Naja. Palafin hat ech och eng Kéier fand Deck gesinn. A mat Palafin EX, déi een an der EX-Box kritt. Dat war net schlecht. Ech hat dat e bësse probéiert, dat war ok, mee boah, huet mer elo net esou gefall wéi déi aner Decks déi ech spillen. Sou, Stellar Crown erëm. Maybe Terrapagos Altert, dat ass eng Terrapagos Box, also wär cool. Yamask, Parnesier, Carnivine, Pawmi, The Gravity Gemstone, Veluza, Riverfroom, Leida an Meltan an äh, toll. Naja, wéinstens Entwécklung, dat ass cool. Sou, da si mer elo Paradox Rift an dann hu mer just nach déi eng Rei hei an dann war et dat. Dat heescht elo nach en Hit wär u sech ganz cool. Also dréckt mer d'Daumen, ech hoffen dat gëtt eppes. Sou. Magic Code Card mat Energy. Mer hei en Gabite. Minun. Doublade. Miltank. Crobat. The Rock. Steamy. Tandemaus am Reverse. Ui, Roaring Moon Gold. Dat ass net schlecht. Dat ass wierklech net schlecht. An Chien-Pao. Okay. Mee dat ass, dat ass definitiv net schlecht. So. Roaring Moon op Gold ass definitiv keng schlecht Kaart. Do kann ech näischt soen. Villäicht nach eng Kéier Roaring Moon am Alltag. Dat wär lo geil. Dat géif ech feieren. Mee Roaring Moon Gold ass schon net schlecht. Also, zemools Roaring Moon Decks sinn och net esou schlecht. So, den Toxel, Spinda, Nibel, Elekid, Ambipom, Snorlax Doll, lul. Deen am grousse Plüschi ass sou bequem bestëmmt. Tinkaton, Golbat, Magpie an Golisopod. Gesäit net schlecht aus. Jo. Wéinstens en Hit. Jax ass en Hit. Also kann ee mat erliewen. Sou, hu mer eis lescht Pack hei. Dann Stellar Crown, Nanker vun Terrapagos, Alt-Art eventuell. So, Lechonk, Raboot, Mauroto, Eevee, Lumineon, Rapidash, Vikavolt, Lechonk, Mogram an Blastoise. Also cool, Hit ass Hit. Den Blastoise EX. Sou, lo hu mer nach zwee Booster iwwereg. Obsidian Flames an Twilight Masquerade. Dat heescht Charizard oder Dragapult. Dat wär et elo. Also, Masquerade Twilight. Ah, kucke mer mol, wat hei dran ass. Sou, Applin. Swirlix, Litwick, Poochyena, Brute Bonnet, Enhanced Hammer, deen ass spillbar. Uh, gesäit ech scho bësse mof, gesäit net schlecht aus. Ah hei, Secret Box, Secret Box, keng schlecht Kaart. Kadabra an Enamulus. Oh, ass ok. Secret Box ass ok. Secret Box ass eng spillbar Kaart, wann een extrem vill Items spillt, mengen ech. So, och oder Miraidon Deck ass dat mengen ech souguer net schlecht. Oder souguer op Charizard Deck kann een dat souguer spillen. Fir seng Bravery Charms an eventuell nach eng Trigger kann nach en Arden an nach eng Kéier Bravery Charm raushuelen. So, de leschte Pak, léif Leit. Einfach 3 Hits, dat wär perfekt. So, de Pi. Capsakid, Town Store, och keng schlecht Kaart, kann och op d'Säit leeën. Cryogonal, Ninetales, Dugtrio, Houndstone, Letter of Encouragement, okay, dat ass keng Alt-Art, mee okay, Toxtricity ass okay. Naja, kann een net alles hu wéi gesot. Ech mengen déi Hits déi mir hei krut hunn, also dat war definitiv net schlecht. Spillkaarten. Also mir eng Alt Art gezunn, eng Gold Card, eng Full Art, zwee Ace Packs. Ech mengen do kann ee sech definitiv net beschwéieren. So, dat gesäit definitiv net schlecht aus. Jo, dat déi heiten, déi gesäit wierklech net schlecht aus. Sou, jo léif Leit, dat war et dann haut erëm. Ech géif soen, mir gesinn eis d'nächst Kéier wahrscheinlech erëm bei engem neien Opening. An dann, jo, wann iech d'Video gefallen, loosst e Follow do. An dann héiere mer eis. Ciao Leit!